Yang mana oleh Allah sampoe nibak detik dan saah yang sangat berbahagianya, mantong neutitip bak pribadi geutanyoe maséng-beumasing ribuan bahkan jutaannya nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara begitu banyaknya nikmat Allah, na neutitip lé Allah Subhanahu wa Ta'ala dua boh nikmat nyang apabila lé geutanyoe carông di dalam tapeurgunakan, dalam arti kata tasyukuri nikmat tersebut, maka akan terlepas daripada dua mara bahaya besar. Nyang peurtama adalah bahaya kutika geutanyoe tameuudeb lam dunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang keudua, kutika geutanyoe tameuhadab Allah singoh di Yaumil Qiyamah. Toh teuma dua boh nikmat nyan? Nyang peurtama nikmat ijad, nyang keudua nikmat imdad. Arti daripada ijad adalah neupeuna geutanyoe lé Allah dari hana. Droeneuh nyang ka hadir bak malam nyoe keunoe, ulôn tuan, awai dilée bak saboh masa didahului oleh detik hana. Sehingga deungon kudrah Allah, deungon proses peurkawinan ureuëng si agam dan ureuëng si inong geutanyoe, teurwujudlah geutanyoe di ateueh peurmukaan bumoe Allah. Watée ka na geutanyoe ateueh rueng bumoe Allah, na saboh teuk nikmat Allah nyang geubi bak geutanyoe, yaitu nikmat imdad. Arti daripada imdad, geubi masa tanggoh udeb lé Allah Ta'ala keu geutanyoe. Na nyang udeb uroe nyoe lam dunia baru beberapa tahun. Na nyang udeb ka puluhan tahun. Bahkan, na manusia uroe nyoe nyang udeb ka leubeh daripada umu nyang keubiasaan geubi keupada umat Muhammad, yaitu 60 thon. Nyang peureulée geutanyoe pike uroe nyoe bukanlah masa udeb nyang ka geubi lé Allah, teutapi ho tapeurgunakan masa tersebut, apakah di jalan yang diridai oleh Allah ataupun bukan. Semua masa tanggoh udeb nyang ka geubi lé Allah akan neulakée peurtanggongjaweuban singoh lé Allah Ta'ala di uroe kiamat. Sanggob han sanggob, tatem han tatem, mandum geutanyoe akan tarasakan masa dan detik-detik tersebut. Ka trok lam donya, peurgunakanlah keuhidupan. Putra nyang tapeurgunakan lé geutanyoe, udeb beuteurarah keu agama Allah, menjauhi segala larangan Allah, dan mengerjakan segala perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kareuna meunyoe kon nyan tujuan udeb, singoh uroe akhirat meuni meutuwah, han ék tapeurtanggongjaweueb di depan Allah. Udeb geutanyoe tapeurgunakan umu keupada nyang ka neuyue lé Allah sama deungon dikategorikan di dalam syukur nikmat.